hnoi mbuo bieqc taux naaiv, mbuo nyei hoc dauh gorngv voided oc. Mbuo nyei hoc dauh gorngv voided. Mbuo mienh waac ninh gorngv mingh guangc mingh fai oc. Mbuo, yie deix liuz hoc mienh waac nyei oc, mbuo daaih hiuv duqv janx waac nor, mbuo mangc gaax mbuo mienh waac haaix joux waac gauh gorngv duqv bieqc norm hoc dauh oc, voided naaiv oc, voided naaiv hnangv mbuo maaih haaix nyungc fai nor mbuo voided guangc mingh oc, lopv guangc mingh. Gorngv lopv guangc, Taiv waac gorngv lopv guangc nor, mbuo mienh naaiv nziex gorngv mbuo daaih mitc guangc mingh oc. Mitc guangc mingh fai hnangv nor oc, mitc guangc mingh. Weic zuqc jangx taux mingh jiex nziaauc seix hnangv jangx gorngv niouv lutv yaac seix oc, gengh diuh jauv naaic gox deix mv baac jangx zuqc mienh lunx mienh nyei ziangh hoc mingh jiex naaic hnyouv betv oc, zaux hniev. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo daaih, maaih duqv siang-lutv yaauc mbuo daaih haaix zanc nyei mingh jiex nor, seix mbuo lutv ndongc haaix henv nor daaih caaiv jienv mingh aqv. Siepv nyei oc. Mv baac dongh mv nzunc nor daaih siepv duqv taux 60 hnangv. Liuc hlo dangh deix 50 hnangv oc, zungv haiz siepv gorx zungv niouv mv duqv nyungc oc. Jangx taux naaic, mv duqv bun mbuo gengh maaih norm qaqv fai maaih qangx fai bun mbuo void guangc, voided nor, dingh fai zorqv guangc norm yungz maah oc. Zorqv guangc norm gengh lungh opv naaiv mangc mv buatc naaiv, mangc bun mbuo niouv lutv zungv gauh hungh hec deix. Fai mingh taux jiex mangc taux nyei dorc mbuo nyei juoh mbuo ninh buangh zuqc mv deix jauv gengh korv-lienh gorngv ninh mbuo. Mbuo yaac mv haih maaih hnyouv seix, yaac mv haih nor tengx. Mbuo yaac kungx hiuv duqv dauh Tin-Hungh haih tengx duqv ninh mbuo hnangv. Mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo daux gaux nyei waac, mbuo nyei sienx fim oc, yiem Yaagorpc Sou wuov mbuox taux mbuo wuov, da'5 zaang da'4 yiemc lorz da'6 yiemc wuov, mbuox mbuo mienh gox mienh, dongh dauh dauh mbuo sienx Yesu mienh maaih sienx fim tengx ninh mbuo daux gaux, Ziouv Tin-Hungh zuqc muangx haiz mbuo daux gaux nyei waac. Butv baengc nyei mienh ninh mbuo baengc za'gengh zuqc longx nzengc oc. Mbuo haaix dorh naaic bun ninh mbuo hnangv. Mbuo mv haih gorngv maaih nyungc ga'naaiv gorngv gengh bun norm batv fai bun nyungc fai bun ninh mbuo lopv guangc norm ziangh hoc nor buangh nyei jauv yiem ninh mbuo nyei maengc nor buangh zuqc mv deix sic naaiv, bun ninh mbuo gengh mietc kuotv guangc nzengc maah oc. Mbuo yaac mv haih maaih mv deix qaqv. Mv haih gorngv maaih yiem naaiv lungh ndiev haih lorz duqv hnyouv daaih haih tengx duqv ninh mbuo naaiv ziangh hoc oc, cuotv liuz mbuo Ziouv Tin-Hungh hnangv. Nor yie hnamv taux jangx taux gorngv, o, mbuo nyei maengc mbuo maaih ziangh hoc buangh mbuo oix zuqc buangh zuqc jauv nyei, mv gunv yiem mbuo nyei gong dorngx fai yiem haaix ndau fai oc, mbuo zungv hnamv taux aav yie zuqc duqv nyungc ga'naaiv daaih, yie void guangc maah, yie lopv guangc norm qangx nyei maah oc, norm ziangh hoc yie buangh naaiv nyei maah oc, lopv guangc nyei maah oc. Sometimes do you ever wishes that you have a wipe out at work, in your life, in your marriage, in your situation, all the circumstance that you face it, do you ever wish that you have a pencil or eraser to wipe it out? The problem, your heartache. Mbuo duqv hnamv taux fai mbuo yaac oix duqv nyei fai maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, mbuo gorngv oix maaih norm yangh lopv fai oc, maaih nyungc ga'naaiv daaih hnangv nor wipe out oc, bun mbuo yietv lopv guangc mingh maah, nyei hnyouv nzauh, nyei hmuangx doic buangh nyei sic, nyei zeqc naanc, nyei kouv, oc, maiv gong zoux, baengc camv haic. Aav, bun yie maaih norm yangh lopv daaih yie lopv guangc norm ziangh hoc norm qangx nyei maah oc. Mbuo zungv duqv hnamv taux naaiv fai hnamv taux mbuo duqv norm batv fai norm yangh lopv nyei fai oc. Se gorngv hnamv daaih, mbuo dauh yaac oix duqv norm yangh lopv nyei mv baac se gorngv mbuo hnamv mangc gaax, gorngv Tin-Hungh paaiv bun mbuo dauh dauh nanv yietc norm batv, mbuo ganh fiev mbuo ganh nyei maengc, mbuo oix hnangv nor mingh, hnangv nor duqv haaix nyungc ei mbuo nyei hnyouv nzengc aqv. Ninh yaac bun jienv yangh lopv bun mbuo gan jienv cipv jienv mbuo nyei batv nqa'haav nqaang daaih nyei. Dongh haaix nyungc mbuo mv oix, mbuo lopv guangc nzengc. Mbuo yietc dauh maaih mbuo yietc dauh nyei batv. Mbuo yietc dauh maaih mbuo yietc dauh nyei lopv. Maiv hnamv daaih mbuo haih norm hmuangx gen mbuo hnangv haih yiem nyei fai haih yiem. Mbuo nyei hnyouv ei mbuo nyei hnyouv aqv. Dongh mbuo oix haaix nyungc, mbuo duqv haaix nyungc, mbuo longc haaix nyungc mbuo fiev daaih mbuo duqv nzengc mi'aqv. Dongh haaix nyungc mv horpc mbuo nyei hnyouv mbuo lopv guangc lopv guangc nzengc. Mbuo hnamv daaih oc, hnangv haaix nor mbuo mangc gaax, haih mingh duqv fai mingh mv duqv. Gorngv Tin-Hungh za'gengh paaiv bun mbuo, zorqv bun mbuo, dongh mbuo nyei hnyouv oix nyei oc. So sometimes some circumstances may push us to become hopeless and helpless, even though we have committed our faith in God and we have put our trust in God also. Mv baac maaih nzunc baav yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei seix zaangc, yiem maaih ziangh hoc, mbuo buangh zuqc nyei jauv, buangh zuqc nyei sic faix, fongv mbuo fai zorqv mbuo, dorh mbuo mingh taux maiv lamh hnamv yaac maiv lamh kaux nyei norm dorngx mingh. Maiv gunv mbuo sienx, mbuo dingc hnyouv sienx Ziouv Yesu, maiv gunv mbuo bungx hnyouv ninh, mv baac maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei baengc, buangh zuqc nyei sic, buangh zuqc nyei ปัญหา, Buangh zuqc nyei jauv-louc oc, buangh zuqc nyei waaic nyei jauv gengh borqc taux mbuo, dorh bun mbuo haih mingh duqv taux norm dorngx mingh, zoux bun mbuo gengh hnamv tong, hnamv zaaic, maiv lamh kaux nyei aqc, maiv lamh hnamv nyei aqc. Zungv benx gorngv COVID nyei baengc mi'aqv. Weic zuqc mbuo nyanc haaix nyungc haiz zaamv nzengc, haaix nyungc haiz maiv mueiz nzengc yiem mbuo nyei maengc. Haaix nyungc haiz maiv mueiz nzengc yiem mbuo nyei maengc. Since we are still human, we cannot entirely avoid all circumstances, all problems. Weic zuqc mbuo benx baamh mienh, mbuo yaac maaih maengc ziangh jienv nyei. Mbuo benx mbuo mienh nyei ziangh norm, yiem norm lungh ndiev, yiem norm baamh gen naaiv, weic zuqc mbuo benx human. Hnangv nor mbuo gorngv mbuo haih simv nzengc fai oc, haih avoid fai, haih simv nzengc fai, haih lopv nzengc fai oc, haih mitc nzengc duqv nyungc-nyungc sic fai, mbuo mv zuqc buangh yiem naaiv baamh gen. Mbuo mv haih, weic zuqc mbuo still maaih maengc ziangh yiem naaiv baamh gen. Mbuo zuqc ziangh yiem naaiv baamh gen, weic zuqc mbuo juangc caux waaic dauh yiem naaiv baamh gen. Weic zuqc waaic dauh Tin-Hungh ndiqv ninh, zorqv ninh njiec, mv longc ninh yiem tin-dorngh. Ninh oix zuqc njiec yiem naaiv baamh gen caux mbuo yiem naaiv. Ninh nyei banh zeic, ninh nyei qaqv zoux bun mbuo maiv lamh hnamv, yaac maiv lamh kaux, zoux bun mbuo kouv. So it is very important to remember that when you generally, serve God, all problem and circumstances will have an expression they are sincerely, sincerely serve God. All problem and circumstance will have an expiration date. Mbuo mv hiuv duqv yie oc. Yie naaiv nyei domh mienh mbuo nyei muoz-doic mbuo heuc the expiration date man. Yie hnamv daaih naaiv zungv lunx nziex zungv duqv deix taste bun nyei, duqv deix taste nyei. Weic zuqc nyei biauv naaic yie mingh da'laatc yie gorngv Costco naaic, maiv da'laatc ndongc Costco yaauc jiex lungh ndiev naaiv. Mingh yietc norm tipv mingh ziex hnoi mingh mv gaux. Buatc haaix nyungc nzaaux, nzaaux nyei biauv naaiv fu'jueiv yaac maaih nyanc, mbuo maaih nyanc an jienv nyei hnoi zungv koi jiex ziangh hoc mi'aqv. Domh mienh gorngv taux meih ga'naaiv jiex ziangh hoc nzengc mi'aqv, jiex ziangh hoc nzengc mi'aqv oc. Buatc jienv naaiv mv koi, buatc mbuo zuqc mangc ziangh hoc ndaangc, za'gengh jiex ziangh hoc zungv nyanc. Hnamv gau oix ziex nyungc norm somx naaic fih hnangv, dorngh naaic fih hnangv, ga'naaiv nyanc fangv an jienv, oix zuqc mangc ndeic koi daaih. Yaac fih hnangv nyei oc. Tin-Hungh ceix fuqv longx daaih oc, laengz zingh Tin-Hungh nyei, ninh fuqv bun taux yie mbuo mv haih dingh. Gorngv taux aac, buonv njaih nyei jauv oc, yietc hnyangx hnyangx bun duqv nyei, Tin-Hungh ceix fuqv bun nyei. Mv baac lueic mv zoux nyanc, mv zoux nyanc. Buonv njaih naaic haaix dauh duqv nyanc gauh camv jiex, mbuo hnamv daaih yie mbuo biauv mienh naaic, yie mbuo nyei juv, yie mbuo juv duqv nyanc camv jiex. Weic zuqc yietc hnyangx hnyangx dorng buonv daaih mv nyanc, an jienv wuov nor mbuo duqv siang-njaih daaih naaiv loz-njaih mbuo mv nyanc nor oc. Daaih ziqv daaih ziangh korv, ziangh korv nyei yietc dauh njaih daaih bun daaih bun da'juv nyanc nzengc oc. Ninh ziqv daaih ziangh hnoi ziqv, ziangh hnoi kangx. Laengz zingh Tin-Hungh nyei fuqv oc. Mv baac mbuo nyei expiration date oc, mbuo dauh dauh gorngv mbuo za'gengh nzieqc nzingx hnyouv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh, mbuo dauh dauh za'gengh benx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Nyungc-nyungc sic, nyungc-nyungc ปัญหา, nyungc-nyungc nzauh, nyungc-nyungc kouv, nyungc-nyungc zeqc naanc yiem mbuo nyei maengc, mbuo buangh jienv nyei, maaih ziangh hoc, expiration date nyei, jiex nyei ziangh hoc. Taux ziangh hoc ninh zuqc jiex. Tin-Hungh mv bun ninh gorngv maaih ziangh hoc, maaih norm hnoi gorngv ninh mv jiex, maaih. Ninh zuqc maaih ninh ziangh hoc nyei. Ninh zuqc mietc yiem mbuo nyei maengc nyei. Mv haih gunv taux mbuo nyei maengc liuz. Ninh maaih expiration date nyei oc. So no matter how blurry the road are, remember God loves you and will always be there for you. Mbuo hnangv jangx zuqc mbuo gorngv mingh wuov jiex nyei luv, maaih ziangh hoc gengh mangc mv buatc nyei aqv. Qiex jauv zungv mangc mv buatc. Donx gau, janx yaac donx, mbuo yaac donx gau. Mbuo yaac fih hnangv, maaih ziangh hoc mbuo haiz mbuo nyei maengc haiz mbuo zoux gong nyei jauv fai, mbuo nyei jaa-dingh fai, bung horngh doic fai, mbuo nyei sienx fim fai oc, mbuo nyei muoz-doic fai, mbuo maaih hnangv duih nyungc hlo gau mbuo mangc jauv mv buatc naaiv. Mbuo mangc mv buatc wuov ndaangc jauv blurry gau oc. What's the light ahead of our life? So blurry. We can't really seem to see anything at all. But remember, God loves you, and He will always be there for you. That is His personal commitment, His covenant, His promise to you. Nor se Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv mbuo buangh zuqc nyei sic ndongc haaix nyei, buatc zoux bun mbuo ndongc haaix nyei, maiv lamh hnamv fai, maiv lamh kaux fai, mbuo zungv mangc mv cuotv fai? Mv baac jangx jienv, mv dungx la'kuqv. Ziouv Tin-Hungh hnamv meih. Meih zoux ninh mba'nziu. Meih zoux ninh nyei hnamv. Ninh yietc liuz nyei wuov caux meih. Mv gunv meih buangh hnyouv baac ninh mv leih meih. Ninh yietc liuz nyei wuov caux meih. Meih qiemx zuqc hnyouv ninh tengx meih. Hnangv meih baamh gen nyei domh mienh, meih qiemx zuqc hnyouv ninh mbuo tengx meih wuov. Mv gunv haaix nyungc baac ninh mbuo mv maaih fai ninh mbuo zuqc lorz zuqc duqv maaih. Ninh mbuo nyei cong-mengh mv gaux, zinh nyaanh mv gaux, ninh mbuo zuqc lorz duqv cong-mengh. Haaix dauh maaih haaix nyungc wuov ninh mbuo zuqc lorz duqv daaih tengx duqv meih. Meih nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh mv zuqc lorz haaix dauh, weic zuqc nyungc-nyungc ninh maaih nzengc, nyungc-nyungc ninh haih nzengc. Ninh yiem jienv wuov, yiem jienv meih ga'hlen. Haaix zanc zuov jienv meih, tov ninh tengx hnangv. God is with you in all circumstances, and is always ready to help you. Yiem nyungc-nyungc sic, nyungc-nyungc ปัญหา, norm-norm ziangh hoc, Ziouv Tin-Hungh mv leih meih. Ziouv Tin-Hungh ninh mbenc ziangx ninh nyei hnyouv, mbenc ziangx ninh nyei qaqv, mbenc ziangx ninh nyei hnamv, koi oix zorqv bun meih. Da'faanh meih morngx meih saeng-baengx meih tov, Zaangc Diex, meih tengx daaih yie norm dorngx oc. Yie hnamv mv tong aqv. Duqv hnangv nor zuqc zoux hnyouv yie nyei maengc, hnangv nor duqv nyanc nyei bei. Fai Zaangc Diex, yie maaih nzauh gau, yie buangh zuqc mv deix nzauh naaiv zuqc hnyouv. Meih tengx daaih yie norm dorngx oc. Ninh haaix zanc ninh jiu wuov zuov jienv meih, weic zuqc ninh zoux meih nyei Tin-Hungh. Gorngv ninh kungx zoux meih nyei Tin-Hungh hnangv, mv baac ninh zoux meih nyei Die, yiem jienv wuov. So don't just seek God's face on your worst day, but every day seek God. Seek Him. Se gorngv kungx lorz mbuo Zaangc Diex, daux gaux mbuo tov mbuo Zaangc Diex, jangx taux mbuo Zaangc Diex dongh mbuo nyei hnoi, dongh norm hnoi naaiv mbuo buangh zuqc gengh benx mbuo hmuangx haic nyei hnoi bun mbuo. Mbuo nyei nqox, mbuo nyei auv, butv nyei norm dongh baengc daaih mbuo lorz jangx zuqc fai oc? Fai mbuo muoz-doic, mbuo nyei fu'jueiv, fai mbuo gaanv mbuo buangh zuqc sic daaih, dongh zoux bun mbuo gengh haiz kouv jiex hnoi wuov. Dongh mienh gorngv gengh lungh gengh hlang gau, haaix nor biu duqv ndortv daaih daix mbuo ganh fai oc? Ndau yaac aiv gau, ndoh hlang yaac haiz, ndoh yaac maiv haih ndutc mv zuqc mbuo ganh nyei jaang nyungc, dongh norm hnoi naaic. Se gorngv kungx dongh norm hnoi mbuo lorz Ziouv Tin-Hungh, mbuo daux gaux tov ninh tengx mbuo. Mv baac zuqc norm-norm hnoi naaic norm ziangh hoc, mbuo zuqc lorz ninh, mbuo zuqc caux ninh gorngv waac, mbuo zuqc daux gaux caux ninh, tov ninh, heuc ninh. Ninh hnangv zanc nyei mingh jienv mbuo ga'hlen. Ninh hnangv zanc zuov jienv tengx mbuo mingh nzengc, tengx mbuo nqoi nzengc mbuo nyei ปัญหา. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou yiem the book of Psalm, yiem Singx Nzung Sou 34 zaang 18 yiemc ninh mbuox mbuo gorngv, Yahweh is near to those who have a broken heart, and save those who have a crushed spirit. Ziouv yiem nitv fatv hnyouv mun nyei mienh, yaac njoux hnyouv mun mba'nziu yuqc nyei mienh. Ziouv haaix zanc yiem nitv fatv meih nyei hnyouv mun, mv gunv haaix nyungc baac, zoux bun meih hnyouv nzauh hnyouv mun, ninh yiem nitv fatv meih. Ninh haaix zanc yaac njoux meih. Mba'nziu yuqc nzengc aqv oc. Nyei dorn butv norm baengc hnangv jiex nyei dorc mbuo nor. Ninh mbuo oc, yie zoux la'bieiv baac haiz hnamv oc, mbuo lamh hnamv nyei bun yie. Weic zuqc ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh se weic zuqc ninh mbuo hnamv yaac tongx nimc ninh mbuo domh mienh ninh maa. Ninh maa mv sienx, ninh mbuo haih sienx. Gorngv ninh mbuo sienx liuz nor, ninh mv haih tengx mingh liuc leiz mbenc ninh maa, taux ninh maa nyei ziangh hoc aqv. Nyungc mbuo hnamv mangc gaax oc. Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv mbuo oix duqv ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv, mbuo zuqc tongx nimc mbuo domh mienh, taaih mbuo domh mienh, hnamv mbuo domh mienh. Ninh mbuo zoux mv deix jauv naaiv hnangv jangx mbuo nyei, yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv daaih nor nyei oc. Mv baac ninh mbuo mv gaengh haih zipv Ziouv Tin-Hungh. Dorngx jienv mienh zuangx, dorngx jienv jiu-baang zipv Tin-Hungh naaic ninh mbuo mv gaengh. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo zipv Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo daux gaux nyei oc, ninh mbuo tov Tin-Hungh. Ninh mbuo ganh mbuox yie gorngv, meih hiuv duqv nyei Yesu aah, da'faanh yie faaux yie guaix ziepc ndaix naaic, Borngz lingc camv nziaaux hlo naaic, meih hiuv duqv zoux nyei. Yie daux gaux Tin-Hungh hnangv naaic duqv. Ninh mbuo daux gaux Tin-Hungh. Mv baac weic zuqc nyei juoh mbuo ninh maa mv sienx. Ninh mbuo mv haih sienx. Ninh mbuo zuqc liuc leiz ninh domh mienh, liuz ninh mbuo dangh sienx oc. Liuz naaiv ninh mbuo gorngv heuc mbuo daux gaux se weic zuqc nyei juoh ninh mbuo nyei hnyouv gauh fong deix. Ninh gorngv, da'faanh mbuo sienx Yesu mienh tengx daux gaux bun ninh nyei fun haih longx naaic ninh sienx Tin-Hungh aqv. Weic zuqc jiex ndaangc ninh mbuo butv daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo heuc ninh mbuo nyei loz-jauv nyungc mbouv nzengc, zipv nzengc, zoux nyungc daaih ciouv ninh, ciouv jienv ninh, ciouv jienv ninh. Mv baac ih zanc buatc ninh mbuo heuc mbuo yietc zungv mienh nqoi nzuih bun ninh sieqv wuov, ok, mbuo gunv heuc sienx Yesu mienh tengx daux gaux aqv. Daux gaux duqv longx aqv, yie laengz sienx Yesu aqv. Mbuo daux gaux mienh, ninh mbuo mbuox camv norm jiu-baang, mbuo yaac mbuox camv dauh tengx jienv daux gaux, mbuo yietc zungv yaac tengx jienv daux gaux. Se buatc ninh se mingh mangc ninh se oc, gorngv gengh gorngv butv baengc gengh hniev, gorngv kouv gau nor, se mv ndongc naaic buatc ndongc naaic kouv. Buatc ninh nyei hmien zuqc se njang nyei, mv baac ninh piom mv gaengh maaih qaqv, henv tauv qiex, qiemx zuqc Tin-Hungh maan ninh nyei piom, bun ninh tauv qiex nyei jauv henv, henv daaih. Mbuo daux gaux se mbuo mv zeiz gorngv mauv oix bun nyei fun nyei baengc longx. Zeiz nyei lorqc, mbuo oix bun ninh nyei baengc longx lorqc. Mv baac mbuo nyei mauv naaic mbuo buatc da'yietv nyungc, mbuo oix bun Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo hnangv naaic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh tengx nyei fun haih henv daaih. Ninh mbuo yietc biauv mienh, yietc biauv mienh gorngv maa sienx camv buonc camv dauh mienh sienx nzengc Yesu oc. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, number one. So through these Bible verses, God is writing His promise in our heart that no matter what the circumstances is, He will never depart from us. Dongh jangx mbuo doqc wuov yiemc Ging-Sou, yiemc Ging-Sou ninh mbuox mbuo gorngv bun cing mbuo duqv hiuv aac, Ziouv Tin-Hungh ninh fiev jienv wuov yiemc Ging-Sou yiem mbuo hnyouv, bun mbuo duqv hiuv maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, maiv gunv haaix nyungc waaic nyei jauv daaih gengh borqc taux mbuo nyei hmuangv doic, taux mbuo nyei maengc, Ziouv Tin-Hungh ninh mv guangc mbuo, ninh mv leih mbuo. So when you are hurting and feeling hopeless or depressed, God is also hurting with you. Dongh haaix zanc mbuo haiz mbuo hnyouv mun, mbuo buangh zuqc nzauh ziangh hoc, buangh zuqc maiv lamh kaux ziangh hoc, buangh zuqc mbuo hnyouv gengh hnyouv mun gorx, mbuo cingx zuqc guangc naaiv fai mienh zoux doqc mbuo fai hnyouv mun fai, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo muoz-doic fai mbuo buangh zuqc jauv mbuo hnyouv mun fai, jangx jienv mv dungx la'kuqv. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac buatc mbuo nyei hnyouv mun, buatc mbuo zeqc naanc nyei. Ninh yaac caux mbuo hnyouv mun nyei wuov, mbuo weic zuqc mbuo zuqc buangh deix jauv. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo ganh yiem naaiv ndoqc ndoqc, ndoqc laanh mienh, maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv, maiv haaix dauh mangc taux yie, maiv haaix dauh buatc taux yie. Mbuo mv zuqc hnamv taux naaic, weic zuqc mv yiemc Ging-Sou bun mbuo duqv hiuv mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh yietc norm ziangh hoc ninh mv leih dangh mbuo. Haaix zanc ninh jiu wuov zuov mbuo, njoux mbuo, dongh mbuo hnyouv mun nyei mienh, hnyouv yuqc nyei mienh. So always remember that the enemy, the devil, will always want you to feel hopeless and that there is nothing good left for you in the future. Mbuo jangx jienv nyungc mbuo jangx longx, dongh mbuo nyei win-wangv mv daaih zienh naaiv, ninh nyei banh zeic, ninh qaqv, ninh a'hneiv nyei se oix bun mbuo maiv lamh kaux, maiv lamh kamv yiem mbuo nyei maengc, yaac bun mbuo hnamv taux mbuo nyei อนาคต, mbuo nyei wuov ndaangc jauv, mbuo nyei maengc naaic daaih maiv haih duqv longx aqv, maiv haih longx aqv oc. Gong yaac maiv haih duqv longx aqv, relationship yaac maiv haih duqv longx aqv, baengc yaac maiv haih longx aqv, nzauh yaac maiv haih dungx laai aqv oc. Kouv ziangh hoc maiv haih jiex, maiv maaih expiration date oc. Ninh nyei banh zeic ninh zoux bun mbuo naaiv, mbuo jangx jienv norm dorngx. Naaiv ninh nyei banh zeic ninh qaqv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi naaiv nyungc-nyungc yiem Ziouv nza'hmien, nyungc-nyungc ปัญหา, nyungc-nyungc sic yiem mbuo maengc maaih expiration date nyei, maaih ziangh hoc siangx nyei, maaih ziangh hoc nyei. Tin-Hungh dingc siangx maiv haih yietc liuz yiem mbuo nyei maengc. So don't give the devil the satisfaction of, as a child of God, of the Most High God, God is always faithful to His word. Hnangv nor mbuo maiv dungx bun Saadaan mv daaih zienh a'hneiv, maaih a'hneiv nyei hnyouv, maaih njien-youh nyei hnyouv, weic zuqc mbuo benx Ziouv Yesu nyei naamh nyouz, hlo henv jiex hnamv jiex mbuo dauh Tin-Hungh. Ninh yaac maaih, ninh nyei waac yaac kaux duqv, ninh nyei lingh yaac kaux duqv. Dongh ninh gorngv nyei waac ninh paaiv liuz bun mbuo, mbuo sienx duqv, mbuo kaux duqv. Hnangv nor mbuo mv dungx bun Saadaan haih zoux bun mbuo haih gorngv maiv lamh kaux fai maiv lamh hnamv. Ninh nyei banh zeic duqv naaic lorqc, mbuo maiv zoux bun ninh a'hneiv, cangx heix, O, yie zoux duqv mv dauh mienh wuov, mangc gaax ninh naaiv maiv lamh kaux, mangc gaax ninh maiv lamh hnamv, yie heuc jienv nyei bou, heuc jienv nyei deix zien oc. No. Heuc ninh mbuo daaih caux yie cangx heix loh, celebrate loh. Mbuo mv dungx bun ninh mbuo maaih lamh qangx. Ye^le^mi Sou 29 zaang 1 yiemc hnangv naaiv mbuox mbuo, For I know the thought that I have think toward you, says Yahweh, thought of peace, not of evil, to give you hope and future. Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix, se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih houx nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx. So this Bible verse is the affirmation that no matter the tribulation, no matter the circumstances, God loves us and has better plan for us, have a better future for us, waiting for us. So hnangv jangx mbuo jangx doqc jiex daaih mv yiemc Ging-Sou nor, Ziouv bun cing yaac bun mengh mengh bun mbuo. Maiv gunv mbuo buangh zuqc nyei sic, mv gunv haaix nyungc baac, mv gunv mbuo buangh zuqc nyei jauv haaix nyungc baac, mv gunv mbuo buangh zuqc nyei baengc haaix nyungc baac, mv gunv mbuo buangh zuqc nyei nzauv haaix nyungc baac, nyungc-nyungc sic oix zuqc suei yiem ninh nyei nza'hmien. Nyungc-nyungc jauv oix zuqc suei yiem ninh, oix zuqc mau yiem ninh nyei nza'hmien. Bun mbuo duqv hiuv Ziouv Tin-Hungh nor ziangh hoc ninh hnamv mbuo, yaac ninh mbenc ziangx ninh bun mbuo nyei gauh longx jiex ih zanc mbuo duqv nyei, fai mbuo buangh nyei. So when you feel hopeless and helpless, remember God is there with you. Dongh haaix zanc mbuo haiz mbuo maiv lamh kaux yaac maiv lamh hnamv yiem mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc, haiz mbuo sienx fim mau nyei ziangh hoc, haiz mbuo hnyouv namx nyei ziangh hoc, mbuo jangx jienv Ziouv Tin-Hungh, ninh yiem wuov nyei, ninh buatc nyei, ninh haiz nyei. Mbuo gunv mbuox ninh, haaix nyungc yiem mbuo nyei hnyouv zoux bun mbuo nyei hnyouv namx, haaix nyungc zoux bun mbuo sienx fim hei jiex, mv jorm yiem ninh, gunv mbuox ninh. Ninh yiem wuov, ninh baeng ninh norm daaih muangx, ninh sung ninh buoz yietc, ninh sung ninh buoz tengx. So the trial should be an opportunity for us to stand strong in faith and the blessing of heaven opening in our life, and not to give the devil victory over our life. So mbuo buangh nyei sic, buangh nyei jauv, buangh nyei baengc fai buangh nyei nyungc jauv, oix zuqc bun mbuo maaih qangx fai maaih ziangh hoc bun Tin-Hungh duqv buatc mbuo nyei sienx fim, bun mbuo buatc mbuo duqv souv yiem ninh ndongc haaix nyei wuonv, mbuo kaux ninh ndongc haaix nyei camv, mbuo dingc mbuo nyei hnyouv, dingc mbuo nyei sienx fim ndongc haaix nyei wuonv yiem ninh oc. Bun ninh nyei fuqv zungv weic zuqc mbuo buangh nyei norm ziangh hoc nor, bun mbuo zungv duqv buatc ninh nyei mba'horngh horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc, duqv zipv ninh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc nyungc. Mv zeiz gorngv mbuo buangh zuqc nyei sic fai dongh bun norm qangx bun mbuo i hmuangv horpc doix, mbuo hmuangv doix horpc doix, zoux mbuo hnyouv gauh namx oc, bun Saadaan haih duqv hingh jiex mbuo nyei buangh nyei norm ziangh hoc naaiv. Yiem Lomaa Sou oc, ninh yaac mbuox mbuo hnangv naaiv gorngv, the book of Romans tells us also, Now may the God of hope fill you with all joy and peace in believing, that you may be abound in hope in the power of the Holy Spirit. Yiem Lomaa fienx ninh hnangv mbuox mbuo, tov Tin-Hungh dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh, bun meih mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh, weic zuqc meih mbuo sienx ninh. Hnangv naaic, Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv oc. Weic zuqc mbuo sienx ninh, Singx Lingh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hnamv, zanc-zanc bun mbuo maaih lamh hnamv yiem mbuo nyei maengc. So instead of feeling depressed and hopeless, as long as we are still breathing the air of this world, we are to trust God in our darkest day of our life and not fall in the quicksand of the devil. Hnangv nor mv gunv mbuo buangh zuqc nyungc baac, zoux bun mbuo nzauh nyei ziangh hoc fai dongh mbuo maiv lamh kaux ziangh hoc fai maiv lamh hnamv nyei ziangh hoc fai, da'faanh mbuo zuqc maaih maengc ziangh nyei, maaih qiex taux jienv, dongh mbuo zuqc jouh, oix zuqc bangc norm baamh gen nyei qiex bun mbuo maaih maengc ziangh naaiv. Mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh yiem dongh mbuo hmuangx jiex waaic jiex nyei ziangh hoc yiem mbuo maengc, mbuo buangh nyei ziangh hoc naaiv. Mbuo zuqc sienx ninh, zuqc dingc yiem ninh, zuqc kaux ninh, gorngv ninh haih tengx mbuo. Maiv dungx bun mbuo haih bieqc caaiv bieqc taux norm ndau-dongz fai oc, mbuo gorngv mbuo mienh waac gorngv ndau-dongz fai quicksand oc. Dongh mbuo caaiv bieqc ndau-dongz naaiv bun mbuo cuotv yaac maiv haih cuotv, haaix zanc zeqc jienv njiec, zeqc jienv njiec hnangv oc. Mv dungx bun mbuo caaiv taux haih lamz bieqc taux mv norm dorngx, dongh Saadaan mbenc ziangx mv norm quicksand bun mbuo nyei maengc, bun mbuo zoux gauh kouv bun mbuo, ndoqc bun mbuo, jaa waan faaux, jaa muotv njiec, jaa muotv njiec oc. So God, our Father in heaven, the Lord of our life, He have promised to never abandon us, abandon you. Mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu, mbuo nyei Tin-Dorngh Diex, mbuo nyei Ziouv Yesu, gunv mbuo nyei maengc wuov dauh, zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc wuov dauh, ninh laengz ziangx ninh nyei lingc, ninh nyei covenant. Ninh bun mbuo duqv hiuv nyei hnoi yaac duqv buatc. Mbuo yaac duqv hiuv nyei, mbuo sienx duqv hiuv nyei, ninh naaiv norm ziangh hoc ninh mv leih mbuo, ninh mv guangc mbuo. Ninh mv leih mbuo, mv guangc mbuo nyei dangh. God promised to love you. So believe in that promise. He have made that promise to you. Meih nyei Ziouv Tin-Hungh, meih nyei Ziouv Yesu, meih nyei Tin-Dorngh Diex, ninh gorngv ninh hnamv meih, ninh laengz hnamv meih. Hnangv nor mbuo zuqc sienx yaac zuqc kaux ninh nyei norm hnamv, ninh mv laengz, ninh nyei norm lingc naaiv, ninh covenant naaiv, ninh norm lingc naaiv, ninh laengz bun taux meih, bun taux yie naaiv, gorngv ninh hnamv mbuo, ninh mv leih mbuo naaiv. Mbuo zuqc kaux naaic, mbuo zuqc zipv norm promise yiem mbuo nyei maengc. So give all to God oc. So nyungc-nyungc sic, nyungc-nyungc jauv, mv gunv mbuo buangh zuqc nyei oc, mbuo hnamv gorngv mbuo longc dauh maaih norm batv, maaih norm yangh lopv daaih oc, yietc norm eraser daaih, maaih norm white bulb daaih, mbuo lopv nzengc maah. Tengx mbuo muoz-doic lopv nzengc maah. Mv dungx bun mbuo buangh deix jauv maah, mbuo mv zuqc buangh deix jauv maah oc. Only God could wipe out, could avoid all your problem, all your heartache. Ziouv Tin-Hungh ganh hnangv haih tengx duqv meih. Meih nyei sic, nyungc-nyungc naaiv norm ziangh hoc, ninh haih tengx duqv meih. Ninh nanv jienv norm yangh lopv, ninh haih tengx meih lopv guangc nzengc nyungc-nyungc. Mbuo buangh nyei baamh gen mbuo yiem naaiv mbuo daaih zuqc guangc baengc, daaih zuqc gunv nyei oc. Maaih dauh mienh mv zuqc gunv baengc naaiv baamh gen maaih fai? Maiv maaih. Maaih dauh mienh mv zuqc daic naaiv baamh gen fai? Maiv maaih, oix zuqc daic. Ziangh hoc zuqc jiex, baengc oix zuqc gunv, zuqc maaih nzauh. Mv baac mbuo nyei sienx Yesu mienh nyungc-nyungc mbuo hiuv duqv gorngv maaih expiration date nyei yiem mbuo maengc, maaih ziangh hoc nyei Tin-Hungh dingc ziangx. Mv gunv haaix nyungc baac, haih gunv mbuo nyei maengc yietc liuz, haih gunv mbuo nyei hnyouv yietc liuz, bun mbuo mv maaih njien-youh, mv maaih nzauh, maaih samx maaih nzauh naaiv. Tin-Hungh dingc ziangx maaih ziangh hoc nyei. Weic zungv daux gaux.